Tere kõik head loovkirjutajad! Kui mäletate, siis oktoobri lõpus kuulutasime koostöös Eesti Lastekirjanduse Keskusega välja väga ägeda loovkirjutamise konkursi, mille pealkirjaks oli Kas pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. See, kas me nüüd tänaseks teame, kas siis pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, võib-olla ei olegi nii kindel, küll aga ütlesid teie lood väga palju meile. Ja täna on see äge päev, kus me saame lõpuks välja hüüda, kes on võitjad. Kokku laekus meile lausa üle 400 töö ja kui täpne olla, siis 446 tööd. Ja väga vahva oli vaadata, et päris mitu tööd olid kirjutatud sellise pildi ainetel, mida siin näituse saalis ei olegi näha, vaid need olid noored ise üles leidnud Eeriku sotsiaalmeediast või tema kodulehelt. Žürii sai siis tööd teha 3 vanuserühmas, 4–6 klass, siis 7–9 ning 10–12. Ja ilma pikema viivitamiseta hakkakski nüüd teile välja kuulutama, kes võitsid. Väljakuulutamist alustaksin kõige väiksematest ehk 4–6 klassidest. Nende žüriisse kuulusid lastekirjanik Anti Saar, siis fotograafiska giid Aleksander Metsamärt ning Kadri Naanu, kes on Eesti Lastekirjanduse Keskusest. Žürii valis välja lausa 4 eriauhinde ja nendest alustakski. Kõigepealt on Anti Saare eriauhind eriti loomingulisele koolile ja see läheb Johannes Voldemar Veski nimelisele Maarja Magdalena põhikoolile. Teine eriauhind läheb kollektiivse luuletuhina eest ja seda Paide Hammerbecki põhikoolile ja nende 4. C-klassi lastele, kes tegid eesti keele tunnis haikusid. 3. eriauhind oleks efektse luulekujundi eriauhind ning selle pälvib Joko-Lisette Pirtk oma loo Merelugu eest. Viimane eriauhind oleks aga käsitsi kirjutatud töö eest ja selle saab Pärli Peaske töö eest ühte või teistpidi. Nüüd aga esikolmiku juurde. 3. koha saanud lugu kirjutati foto Päeva Valvur järgi. Lustaka loo autor on pärit Tartust, kuid tunneb end kodus ka võlumaailmades, kus toimetavad päkapikud. 3. koha pälvis Marta Johanna Garcia lugu Päevakulutaja. 2. koha töö sai inspiratsiooni fotost Täiskuu teenindus. Loo peategelane teab, et kui kuu peal jalgu kõlgutades tukastama jääda, siis võib sealt hoopistükkis alla kukkuda. 2. koha sai Astri Kaelati lustakas lugu Johnny ja Kuu. 1. koha töö on kirjutatud foto Up the Past järgi. Selle autor oli välja mõelnud palju uusi ja põnevaid elukaid ning oskab asju vaadata mitmest perspektiivist. 1. koha sai Rahel Härkoni lugu Elu maa peal ja maa all. Kui Mart 1 minuti pärast tagasi oli jõudnud, hakkas ta Märdile ümbrust tutvustama. See ongi siis meie maa-aluse maja ümbruskond. Need seal eemal on kliikid. Nad on sellised kollased. Neil on 3 sarve ning nad on meil täiesti tavalised elukad. Aga need puude otsas olevad tegelased on hoopiski ploorid, kes on tiibadega elukad, kelle pesa on tihtipeale tehtud savist või vahast. Ja üks elukas käib meil siin igal õhtul, täpsemalt kell 5:30. Neid elukaid kutsutakse lahmideks. Nad on väga ebatavalised okastega elukad, kellel on 2 väga suurt sarve ja suur saba. Need ongi enamus meie maa juures olevatest elukatest. Märt oli nendest elukatest täiesti pahviks löödud. Temal maa peal elasid täiesti tavalised jänesed, hundid, oravad ja karud. Aga siin oli palju huvitavam. See on lihtsalt pappustav. Meil maa peal on palju igavamad elukad, ütles Märt. Aga kas sa tahaksid hoopis minu koduga tuttavaks saada? Mardi näole ilmus suur naeratus. Muidugi. Seal maa peal tundub väga põnev olevat. Keskmise vanuseastme ehk 7–9 klasside tööde žüriisse kuulusid kirjanik Andrus Kivirähk, fotograafiska publikuprogrammi juht Elo Aun ja Ulla Saar Eesti Lastekirjanduse Keskusest. Ka see žürii valis nimelt 2 eriauhinda ja kusjuures mõlemad neist tulevad meile Tartust. Luuletuse eripreemia läheb Liidia Barniaile luuletuse Stuck Inside eest ning kõlava sõna eriauhind läheb Emma Koogolevale tema luuletuse eest. Ja nüüd esikolmiku juurde. 3. koha pälvis töö, mille kirjutaja õpib Tallinnas Kadriorus ning töö ise on kirjutatud pildiliini lõppjärgi. 3. koht läheb Eeva Kreemile
tööga siiani lõpuks. Teise koha pälvis autor, kes õpib Pärnus ning kes kirjutas pildi Ärka järgi. Teine koht läheb Laura Kütile tööõust reaalsus. Esimese koha aga pälvib autor, kes saatis meile lausa mitu tööd, täpsemalt 5 luuletust ja 1 jutustuse. Ta ise õpib Viljandis ning võidutöö on kirjutatud pildi Otsides tähti järgi. Esimene koht läheb Triini Kreele tööõust tähetähti. Kui tähed oskaksid pilti teha, siis leiduks taevakaameras miljardeid fotosid inimeste unelevatest nägudest, kui nad öösel kuud või muud vaatavad. Ja kujutamegi natukeseks ette, et nad oskavad. Tähed on näinud hämmastavaid asju. Uskumatult kauga kuupäeva, õigemini kuu öö juures leiame pildi suurest plahvatusest ja tillukesest rauakamakast, millest sai mõni aeg hiljem maa süda. Paaril veidi kõrbenud fotol leegitseb meie noor planeet nagu üle grillitud tahmane kartul. Järgnevalt näeme vulkaanide tossust tekkinud vihmapilvi ja edasi vihmast kogunenud tohutu suurt vette välja. Sellest võib luupi kasutades üles leida kõigi elusolendite esivanema, atsaka bakter vanaonu Luuka. Mõni kaader tuleviku suunas silmame nina veest välja pistmas esimest hädist konnakest. Tumedamatel ülesvõtetel paistavad paar koopa inimest mõtlikult pead kratsimas ning taevasse vahtimas. Siis räbaldunud särgis meremees silmi kissitamas, et pilvede vahelt põhjanaela kuma aimata. Kõige värskematel fotodel helendavad ka uued maapealsed tähed. Inimesed hoiavad neid pidevalt käes ja tõstavad vahepeal kõrva juurde, et rääkida. Neid uusi tähekesi vaadatakse tavaliselt suunaga allapoole, mistõttu on mõne inimese kaelad päris tähtede kaemiseks juba liiga kõverad. Viimasel ajal jäävad kiirustavatest inimestest pildile ainult ähmased kriipsud. Näiteks ühe mustas pintsakus firma omaniku päevane liikumine jääb silma vaid kodu, kohvikioski ja tehase vahel vonkleva jutina. Tähtede jaoks paar sekundit tagasi polnud maapealseid tähekesi veel olemas. Inimestel oli rohkem aega taevasse vaadata ja puudega rääkida. Nad ei teadnud paljusid asju, aga teadmatus paneb unistama ja nii said paljud neist ikkagi teadlaseks või õpetajaks. Vanima vanusastme ehk 10. kuni 12. klasside žüriisse kuulusid jutuvestja Polina Tšerkassova, tõlkija ja toimetaja Mari Klein ning Anneli Kenksepp Eesti Lastekirjanduse Keskusest. Selles vanuseastmes otsustas žürii välja anda lausa 4 erinevat eriauhinda. Neist esimene, parima ingliskeelse loo eriauhind, läheb Jaroslavna Koroševale loo eest Where Happiness Goes. Teine eriauhind, parima venekeelse loo eest, läheb Kristina Dunajevale loo eest Maja Zvesta. Kolmandaks eriauhinnaks on Unistuste raamatukogu eriauhind ning selle saab Reili Saukas loo eest The Forest Library. 4. eriauhind läheb eeposliku luule eest ning see läheb Laura Aljasele töö eest Stellantis. Esikolmiku osas otsustas meie žürii samuti lookonkursile vastavalt läheneda vägagi loominguliselt ning valis välja võrdselt 3 esikohta. Esimese töö puhul on tegemist nutika ilukirjandusliku tekstiga, mis annab Erik Johansoni fotole veenva lisaloo. Jutustusest kumab läbi mure keskkonna pärast, mida vallutab tööstuslik tühjus. Ning lugu annab ainest mõtteks, kas eelistada idüllilist elu ähvardava katastroofi ootuses või turvatunnet hallis ilmetus korstnasuitsus. Töö kannab pealkirja Kaljukera ning autoriks on Liisi Brett. 150 aastat on see kivist kera ähvardavalt seisnud meie kalju otsas. Veel mõned põlvkonnad tagasi olevat seal kõrgunud kaljukera asemel tavaline kalju tipp. Nüüd seisis see kaljust voolitud kera kurja kuulutavalt taevapiiril, tõotades end iga hetk kalju küljest lahti lüüa ja hävitada kõik, mis tema teele satub. Seda, et üks päev too kivi meie linna hävitab, teadsime me kõik, sest alles 9 kuud tagasi hävines oma kaljukera tõttu meie naaberlinn ja 2 aastat ja 1 päev tagasi juhtus sama ühe kaugemal asuva väikese linnakesega. Ja need ei olnud ainsad. Teise töö puhul on tegu ühe mehe mõtisklusega ning loo autor on Läänemaa ühisgümnaasiumist, kust meile laekus konkursile suurel hulgal erilisi ja väga sisukaid töid.
töö viib mõtted selleni, kuidas inimhing ihkab ühtaegu elada nii minevikus kui ka tulevikus. Töö kannab pealkirja Unes kõndija ning autoriks Enele Pärnaste. Kuidas tahaks aega tagasi keerata ja veel üks kord kogeda seda kuldset lapsepõlve aega, kus kõik oli veel nii uus ja huvitav. Ei pidanud mõtlema pidevalt selle peale, kas triiksärk on ikka perfektselt sirgeks triigitud või õhtuks arved ära makstud. Sai lihtsalt nautida vabadust ilma piiranguteta. Vahepeal leian ma ennast mõtlemas, kuidas inimesed ei väärtusta piisavalt seda aega, mis neil antud on enne, kui see läbi saab. Kulub vaid üks silmapilk ja juba võid sa end avastada noruspäisena 4 seinaga ümbritsetud kontoris rasket arvuti hiirt lohistades ning samal ajal püüdes leida oma õiget kohta ühiskonnas. 3. töö puhul on üllatav, et lihtsas sõnastuses luules on võimalik nii palju öelda. Kirjutatud töö on samuti saabunud meile Läänemaa Ühisgümnaasiumist ning saadab meile sõnumi. Täiskasvanud hoikem last enda sees. Töö pealkirjaks on olla täiskasvanud, olla laps ning autoriks Laura Elisabeth Kemps. Piht, pori, tuul. Olla see, kes ärkab hommikul kell 6. See, kes paneb selga musta mantli ja jalga mustad saapad. See, kes avab halli vihmavarju, kuid taevasse ei vaata. Olla täiskasvanu. Vihm, pori, tuul. Olla see, kes ärkab hommikul kell 6. See, kes paneb selga punase mantli, jalga kollased saapad. See, kes vaatab taevasse ja keda taevas vastu vaatab. Olla laps. Vihm, pori, tuul. Olla see, kes ärkab hommikul kell 6. See, kes paneb selga musta mantli, jalga kollased saapad. See, kes avab halli vihmavarju, kuid siiski taeva poole vaatab ja tunneb, et taevast miski teda vastu vaatab. Olla täiskasvanu, olla laps. Hi, I'm Eric Johansson. I'm the guy behind the pictures that have hopefully inspired your stories. And I just want to thank you so much for sending all the stories to us. It's amazing to see all the creativity. And I hope that you're having a great start of the year. So, see you around.